Шупашкар кинофестивалӗ ултӑ кун пире пултарулӑх тӗнчин асамлӑхне парнелерӗ. Канмалли кунсенче фестиваль ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Раҫҫей кино ҫӑлтӑрӗсене курмашкӑн Мускава кайса чӑрманмалла мар. Акӑ вӗсем кунтах. Яланхиллех илӗртӳллӗ, кӑмӑллӑ. Глеб Панфилов режиссерпа Инна Чурикова актрисӑна кам пӗлмест пулӗ. Республика ертӳлӗхӗ вӗсене ӑшпиллӗ кӗтсе илет, тӑвансене кӗтсе илнӗ пек. Фестиваль президенчӗ Карен Шахназаров театра пуҫтарӑннӑ халӑха видеокурав мелӗпе саламларӗ. Раҫҫей культуришӗн Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Сцена ҫине тухнӑ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уява килнӗ халӑха тӑван чӗлхепе чӑвашла саламларӗ. Пирӗн пата килчӗҫ питӗ вӑйлӑ пӗтӗм тӗнчери паллӑ артистсем, кинорежиссерсем, продюсерсем, кинокартинӑсене критиклекенсем. Эпир савӑнтӑмӑр, пӑхрӑмӑр вӗсен ӗҫӗсене. Эпир ача чухне, ҫамрӑк чухне курнӑ Совет Союз вӑхӑтӗнче картинӑсене паянхи куна та астӑватпӑр, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫыхӑннӑ патриот темисемпе, ҫӗре юратас темӑсемпе, пӗр-пӗринпе мирлӗ, маттур, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗрне-пӗре юратса ҫемье ҫавӑрасси пирки. Ҫак киносене эпир кашни кун кураймастпӑр, ҫавӑнпа та эпӗ тав тӑвасшӑн пирӗн пата килнӗ хаклӑ хӑнасене вӗсен ӗҫӗсемшӗн. Пирӗн республика киноискусствӑна аталантарса ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулнине пурте ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ гражданлӑха тата патриотизм туйӑмне ҫутатнӑшӑн ятарлӑ парнене Раҫҫей историйӗнчи Кашкӑр йӗрӗ документлӑ фильмшӑн пачӗ. Республикӑн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ хисеплӗ ятпа вара фестивалӗн программа директорне Сергей Лаврентьева чысларӗҫ. Ятарлӑ парнене вилӗмсӗр Нарспи тӑрӑх ӳкернӗ илемлӗ фильм тивӗҫрӗ, режиссерӗ Андрей Васильев. Чӑваш киновӗ пуҫласа тӗнчери кинофестивале хутшӑнчӗ. Пуҫламӑшӗ ӑнӑҫлӑ, малашлӑхӗ те ӳсӗмлӗ пуласса эпир пурте шанатпӑр. Игорь Поручиков, Антон Вовк, Республика.